Yewena Zozo. Kunjani mushe? Nipakile kunjani Zozo? Nipakile ewanikalela mushe. Nekona mina baloyi Zozo. Namutata balabalayo kunjalo. Wata topic yale ni ihlekitikhale. Why vanhu va fane va jolelana? Zozo, kuza vanhu va jolelana a va tshembani. Na wena a wu n'wi tshembi munhu wa wena. Zozo, tani se va nga munhu. Mamushe. Wena va nuna va wena. Ni vavanuna. Zozo na xilava hi. Mina ni joli. Zozo, hi ta bula ka WhatsApp. Zozo, hi ta bula ka WhatsApp. Facebook. Zozo se loko vanhu va jola va fane va endla yini? Loko vanhu va jola va fane va khisana. Zozo, a ku khisana ntsena. Na yini? Zozo, va fane va ya tliliniki va ya testa. Va testa yini? Va testa AIDS. AIDS yi nga ta yini? AIDS i xitsongwatsongwana kayivela nsawuto. Lamushe. Zozo. U tiva swilo wena ka? Zozo. U tiva swilo. Ni na hungu. Hungu ra yini? Zozo. Hungu. Ku na vanhu. Vanhu va le kwihi mushe? Va jololanako. Va mani? Ni ta ku byela. Ni